Manipur Top Channel dugi video amta update tawjage ngasi nungtul fongbasi fongna January gi tang mapanda China da satlubi manipuri nupi ama coronavirus ka manaba layong narakpadagi monitor sathari coronavirus dagi ngakthoknaba akanba section tharong lokhatli rajo China da khanghaudana coronavirus na miyoi kya halakpagi mipainari ngai talakta Manipur dagi China gi Hong Kong da satluraga halakpada laina asigi layong ka chap manaba layong narakpadagi health services ki miyang makada hauzik rims ta monitor tawbagi thabak kana sathari heiri Pauksi asina phangba pauno hai coronavirus na narabra haina singnariba jagoi sabi nupi asi Imphal West ki mafam amadagini mahakna China da jagoi saba chatluraga halakpada coronavirus ki layonga manaba koksikpa naton mahi tabagi thabak satharakpadagi health services ki mijang makhada monitor sathabani hauji ki oina mayumda hidak langthak pijaduna thambadagi nupi adugi haksangi phibam yamna fagatle Amaromda Health Services ki Director Dr. K. Rajona phungdokkibada hauji coronavirus tagi ngakthoknaba Manipur akanba section tharong lokhatli WHO gi report matung ina ngarang fawbada laina asina miyoi marfu hatkibaga loinena miyoi lising ani ga satret ka maudraga mari nare haiba chapchana khangle miyoi lising mangaga satret ka maudraga mari coronavirus na naramgani haiba thajanari loinana international airport ta foreign gi sanglakpa miyoi sing laina asina nabra haibadu check tawbugi thabakan sathari masigi damak mafam asida doctor ani thamduna layong asina naraba miyoi sing kan check tawbugi thabak sathari masida natana more Myanmar jiribam susampurna singba entry point sing dasu examine tawbugi thabak sathari amaromda coronavirus tagi ngakthoknaba more hospital gi staff sing na team ani thokna khaidoklaga Indo Myanmar Friendship Gate number 1 amasum 2 da Myanmar rom dagi sanglakpa miyoi kya fever screening tawbagi thabak sathaba hokre hainasu pauksi asina makatana phungdorakli thank you